Voilà, bonsoir et bienvenue à tous. Tempo La Sauce, 17 heures passées de 30 minutes sur Top FM. Wi, kouma zot kone, dan zedi, se Ryan ek Mervyn ki anim lemision Tempo La Sauce. E zordi, nou pou koz sirtou konsernan nou vil, hein, les cinq villes ki nou ena, Port-Louis, Beau-Bassin, Rose-Hill, Quatre Bornes, Vacoas Phoenix e Curepipe. Hein, nou pou koz de tou sa. Chers auditeurs, zordi, nou pe donn ou lokazion pou koze. Ou ki abit dan sa bann lavil la, ou ena anvi koze, ou ena anvi dir ki'nn fer, ou gagn drwa, biensir, felisit ou bann lemer, ou bann travay, me ena kiksoz ki pa'nn fer osi, ou ena anvi dir, sa pena 213. De sa lemision la, exactement, se leta de nos villes. Voilà. Leta de nos villes, zordi, kouma li ete, kel konsta ki zot panse lor leta de nos villes, Ryan inn dir les cinq villes ki ena. D'ailleurs, nou ena lemer de Curepipe, Vacoas Phoenix, Quatre Bornes e Beau-Bassin Rose-Hill, a ki nou poz sa bann kestion la, zot personelman, ki zot panse e ki zot vizion pou sa bann lavil la. Donk, zot oditer ki abitan oubien zot, souvan zot deplas zot dan sa bann lavil la, zot gagn drwa vini, zot fer zot konsta zot osi, e si zot trouve ki ena kit problem, zot kapav vinn donn zot bann sigzestion. Laliny est ouverte, zot kapav koumans telefonn nou lor le 213 77 77. E set apremidi, dan lemision Tempo La Sauce, nou ena le plezir d'accueillir l'ex-maire de Curepipe, Ananda Rajoo, ki inn osi form de l'Union internationale des municipalités. Bon après-midi, monsieur Ananda Rajoo. Bon après-midi à vous et aux auditeurs. Voilà. Alors, Mervyn ek Ananda Rajoo ki est avec nous sur le plateau. Nou rapel a tou nou bann oditer, nou rapel osi ki, biensir, petet zot pou dir ki nou pa'nn amenn lemer, bann lemer aktiel sur le plateau. Non, au contraire, on a contacté e nou dir zot ki nou pe koz lor la, me ena ki pa'nn anvi vini, ki bloke, ki pa'nn mem, Mo bizin dir la, Ryan, ki zot inn zwe le jeu tout de même en nous accordant des interviews. Bien sûr, sakenn ti ena zot kontrint. E se, nou fer anons sur Top FM ou le maire de Beau-Bassin Rose-Hill ti sipoze vinn lor plato, me mo'nn koz ar li, malerezman, li pa'nn kapav, li pri. E me malgre tou, nou'nn resi fer enn ti interview. Me kanmem, kanmem, seki mwa, mo pe rod dir, Mervyn, se ke si ena bann kestion ki pou tonbe pandan lemision e ki zot pa pou kapav reponn, malerezman, se pa nou ki le fautif ladan, se ke nou, e zot pou kapav intervenir, hein. Zot trouve ena bann kestion ki pe tous zot, zot gagn drwa intervenir zot osi antan ke mer, zot trouve ki nou invite pe dir kiksoz ki zot pa pe tro dakor, zot pou gagn drwa invite, zot gagn drwa telefonn nou, 213 77 77. Nou pran bann lapel dan kelke ti segonn, me toudabor, Mervyn, lakestion, ki konsta nou fer de nou bann lavil, ki leta de nou bann lavil? D'ailleurs, nou ena, nou kapav dir enn exper, li ena enn gran experyans dan sa, dan seki nou pe koze zordi dan Tempo La Sauce, se Ananda Rajoo, ki enn konsta global, zeneral, ki ou fer lor nou bann lavil zordi, Ananda Rajoo? Mersi, ou pe permet mwa donn mo lopinion lor leta nou bann lavil. Donk, mwa, mo pa pe get li dan enn fason politik, mo get li kouma, bien sûr, bien sûr, mo pe get li dan enn fason zeneral. Kom enn abitan. Kouma enn abitan. Voilà. Seki nou kapav dir, dabor, ki ete enn lavil. Enn lavil, li sipoze enn lespas de vi, de partaz, de travay, de solidarite, desanz. Fode li enn plas konvivial ki ofer ou seki nou apel enn abita, kote ou ena sekirite, kote ou kapav travay e viv korekteman. Zordi, kan nou get nou sink vil, nou kapav dir nou bann lavil, zot gagn ler bann lavil soudevlope. Okontrer, olie nou pe dir nou bann lavil pe devlope, nou bann lavil pe soudevlope. Par exanp? Pou donn ou enn lexanp, nou get linfrastriktir an zeneral dan enn lavil. Ou rant dan ninport ki lavil, mo pa bizin donn, mo pa pe kritik okenn lemer, nou gagn bann batiman ki pa antreteni, nou gagn bann larout ki pa antreteni korekteman, nou gagn bann devlopman ki, nou pa pou dir sovaz, me ki ti kapav sertennman meyer, nou gagn nou bann batiman piblik ki mal antreteni, tousala anledi enn lavil. Tousala parski pena investisman konstan otour enn lavil. Seki arive, tigit par tigit, nou kapav dir nou lavil, seki ti pe fer lam de nou bann lavil, lavil se meurt. E kifer mo dir sa? Mo panse, mwa, prinsipal rezon ki fer lavil se meurt, se ki bann lavil viktim de zot bann swa politik. Depi lindepandans, parski bann lavil ti vot lopozision, ziska mintnan, parski souvan bann lavil vot lopozision, tou bann gouvernman ki'nn vini, bann gouvernman santralizater, olie zot inn les lavil, donn li lespas pou li grandi, pou li devlope, pou li vinn pli pwisan, okontrer, zot inn limit devlopman bann lavil. Donk, alor, pou mwa, la prinsipal rezon, olie ena enn zefor kolektif di gouvernman santral pou donn bann lavil bann mwayin legal, resours finansier, met le staff ki bizin, olie sa, nou'nn asiste tigit par tigit, tigit par tigit, a enn deperisman de lavil. Taler dan lemision, mo kapav devlope plis an detay. Bien sir. Nou pou koz lor osi, ena bann progre kanmem ki a ete fe, ena bann devlopman ki'nn fer dan bann lavil, me nou pou koumans pran bann lapel, Ananda ek Mervyn. Se Ishak ki nou ena an lign. Ishak, bon apremidi. de, bann personn aze isi ki gagn drwa marse, ena lalimier, ena sekirite, me se bien. Voilà. E se vre, kouma nou dir, hein, ena boukou kiksoz ki a ete fe osi, hein, nou bizin pa deny, e nou, nou pe dir, se vre, se sa le tem de lemision, nou pe fer konsta de sa, e kouma zot trouv zot lavil zordi? Voilà. Ashwin ki satisfe, li, di kote de Quatre Bornes. Eski nou ena lot lapel ankor, Kevin, hein? Voilà, e nou pou retourne, ena boukou bann lapel ki pe rantre, parski nou rapel zot, nou bizin pran zot nom, et cetera. Alor, enn lot kestion, tou dabor, wi. Ryan, nou ti anvi, ena de personn ki inn intervenir lor Port-Louis. Malerezman, tout au long de la journée, nou'nn res telefonn le maire de Port-Louis, Omar Kouligan, li pa'nn reponn a nou bann apel. Pourtan, le maire de Port-Louis, ki souvan, kouma nou telefonn li, ki li pou korek, pa korek, ou bann intervansion par telefonn, li abitie intervenir, me petet zordi ki li ena enn sousi ar so telefonn, oubien li ena enn lot ti problem. Me si li pe ekout nou, nou pou esey isi osi, nou bann teknisien pou esey gagn li okouran de lemision, oubien si li pe ekout nou, most welcome, li kapav telefonn nou pou intervenir dan lemision. Wi, Ananda Rajoo, ou ti anvi azout kelke soz? Mo bien kontan, mo ekout bann sitadin pe reazir koumsa, dayer li bon pe partisipe dan sa lemision la. Me mo remark de soz. Misie Isaac pe dir koumsa, kamera kapav fer foto met dan salon, bien kontan ki finn ena enn devlopman. Me get ki li'nn dir? Li dir bien bon kan, kouma dir, minisipalite, gouvernman mars ansam. Me ou trouve, se sa ki bann dimoun bizin konpran. Enn minisipalite, li enn institision. Whatever gouvernman santral ete, kan nou swazir enn lekip konseye, fode pa gouvernman santral pou dir, parski sannla mo mem bor politik, mo pou ed li. Ou trouve? La, misie Isaac, san li realize, li'nn dir li. Li'nn dir, be, nou dir, be, gouvernman santral ek gouvernman santral, be, sa, dan sa ka la, fode pa ena eleksion minisipal. Nou fer eleksion zeneral, apre kan eleksion zeneral fini, nou dir, be, sa parti la mem zer bann minisipalite. Parski lerla pou ena mem lekip dan toulede, travay pou fer pli vit. Donk sa, li pa bon kom prinsip. Deziem, get sa dimoun la ki'nn dir lor bazar Quatre Bornes. Li pe dir koumsa, get komie letan problem la inn dire, get kouma Xavier Duval inn sit so nom, inn vini, problem la inn regle. Me vwala seki mo ti pe dir ou o koumansman de lemision. Se sa ki mo ti pe anvi fer konpran. Fode pa ki le pouvwar santral, li santi parski li kontrol gouvernman, kan enn lekip inn rant dan minisipalite, on, sa li dan mo bor, sa mo pou ed li, sa li kont mwa, mo pou... Me dan tou sala, se le sitadin ki soufer. Me kelkepar, Ananda Rajoo, hein, e sa ki mwa mo konpran, se sak minisipalite gagn zot bidze. Wi. Hein, e zot otonom pou servi, zot ena enn konsey, zot deside kouma pou servi le bidze. Hein? Par exanp, nou, kan nou koz bann gro ax de problem dan bann lavil, par exanp, ramas salte, netway bann twalet, et cetera, et cetera. Me sa, mo panse ke, kom zot ena zot bidze ki zot bizin kapav zer li. Kan nou dir pa tro fie lor gouvernman santral kanmem. Non, le problème de fond, le problème de fond demeure le manque de ressources chroniques dan bann minisipalite. Savedir, taler ou pe pran problem twalet, si, e kouma ou get enn bidze enn minisipalite, eski enn minisipalite ena sifizaman kas pou antretenir kouma bizin so bann larout? Non. Eski enn minisipalite ena sifizaman kas pou antretenir kouma bizin so rezo dekleraz piblik? Non. La, ou'nn trouve pandan de, trwa bann ane lor lotorout, pa ti ena lalimier. La, fode inn gagn bidze, aster la, ou trouv samdi, dimans, ou trouv bann anplwaye CIB pe repar lalimier lor lotorout, san konte konbien aksidan sa inn gagne. Donk, mwa, mo pe reazir lor la, pou fer dimoun konpran, se pa nou swa sa dan enn lavil, nou desid pou avoy dimoun ki nou anvi. Korek? Kan nou ena enn eleksion, sa gouvernman ki ena santral la, li bizin respekte sa eleksion minisipal la. Akoz sa mem ki mo panse, premie kiksoz ki nou bizin fer, si nou anvi ki laminisipalite, se ki nou bizin met lexistans de bann minisipalite dan lakonstitision. Dakor. Fode ki dan lakonstitision rekonet lademokrasi lokal. Nou ena bann lapel, Mervyn? Daneshwar ki avek nou. Bonswar, Daneshwar. Alo, wi. Bonswar. Bonswar. Wi, mwa, mo ti pou koz parey. Mwa, mo abitan Bambou, mwa. Wi. Mo ti pou koz avek sa program la. Wi. Se sa Anwar Hasnoo ki ti bizin la. Pa Ananda Rajoo ki ti bizin la. Kifer, hein? Hein? Sa Anwar Hasnoo ki ti bizin la. Non, me selman mo pou dir ou, sorry, hein, nou bizin, ou kone, nou pe fer, mo redir, silvouple, respekte tem de lemision. Nou pe koz lor lavil. Si ou ena pou koz lor bann lezot zafer, nou ena bann emision kouma Leve Moris gramatin, Koze de mo pep, sa ou kapav telefonn. Nou telefonn bay Habib, kan li pe fer so emision dan dimans, ant 11h, midi edmi, ou koz sa ki ou anvi. Me la, nou pe koz sur, biensir, levil. Hein? Ek nou ena enn invite lor plato. Wi. Linn fer nou enn plezir, linn vini. Se pa anodin ki zordi nou'nn invit Ananda Rajoo kanmem pou vinn dan sa emision la, e nou'nn fer resortir ki kanmem nou'nn invit enn lemer de Beau Bassin Rose Hill ki li pa'nn kapav vini. Ek nou, Mervyn, si ou pou koz an deor kad, malerezman, nou pou bizin, kouma nou dir, dump e nou pa pou kontign lakonversasion. Nou pran not apel? Ricardo ki avek nou. Bonzour, bonswar, Ricardo. Bonswar, bonswar tou lemonn. Bonswar. Mwa, mo abit a Curepipe, mo ti voudre dir enn zafer pou enn semin ki apel BN Saint-Pierre. Dakor. Sa mem kot zardin par laba la, sa, non? Wi, misie Ananda Rajoo, sirman bien, bien kone. Wi, wi, wi. E sa semin, semin danzere, terib. Li ena bann kontour, li ena bann kontour ki bien danzere, e mo trouv sa semin la ti bien kapav met trotwar pou bann pasan, bann pieton kapav marse. E, bon, parski mwa mem loto inn deza pas avek mwa, zet mwa dan kanal. Li tro, semin la tro sel, a sak fwa mo demande kifer ki minisipalite pa fer trotwar dan sa semin la. Se bien, bien danzere sa semin la. Wi. Wi, me, dakor, anfin, mo kone kouma lemer, apre personn si partou pou kapav rann repons, me sa mo ti voudre, mo ti kontan pou dir. Dakor, me se enn zafer de sekirite routier ki nou kapav repran dan Korek pa Korek. Tre sertennman, lekip Korek pa Korek pou reprann sa. Wi, mo konn sa, mo konn, misie la ena parfetman rezon. Lari Bernardin Saint-Pierre, ena de tournan ki vremem preske 90 degre. E li danzere. Wi, wi. Me pa zis sa, ena plizier landrwa ankor bien bizin met trotwar, sirtou kot bann lekol. E kouma mo'nn dir ou taler la, pli gran problem de bann minisipalite, lansam de sink vil, se mank mwayin. Pou fer trotwar, nou bizin depann lor NDU. Laminisipalite pena kas pou met 1 kilomet trotwar. Dayer, le minister MPI inn anonse pou fer sipa konbien kilomet de trotwar dan so diskour bidze. Me dan se ka, Ananda Rajoo, hein, get par exanp, fer koumadir mwa ek Mervyn nou lemer, ou NDU, nou fer koumadir la, nou, mo bann abitan pe dir mwa koumsa, to kone bizin met enn trotwar la, kot X semin. Dir bann abitan, vwala, nou pe anvi fer li, me pa pe gagn kas ek NDU. Kouma nou dir, met zot devan zot responsabilite, zot bizin done. Met zot devan zot responsabilite, si res trankil. Ki arive? Li paret sinp, me li pa sinp. Parski ou pou lager pou enn plas, kan ou pou lager pou enn plas, ena 20 plas pou dimann ou. La, nou pe koz zis trotwar. Kan nou koz lansam de lavil, Curepipe, par exanp, ena 240 kilomet sime. Pa lafer, wi, bizin donn kas pou fer 240. Si, bizin donn kas. Partou dimoun, non, de pli an pli, li difisil, 240 kilomet sime, be omwin bizin idantifie bann plas kot li danzere la. Be vwala, seki arive, se ki, kouma mo dir ou, si nou anvi vremem devlop nou bann lavil, mo konpran ki ena NDU, ok. Si vremem le dialog ant lavil e gouvernman santral ti bizin fer, tou koumans par enn plan stratezik. Ki okenn lavil pena enn plan stratezik. Kan ou ena enn plan stratezik, sa vedir lekip ale, lekip vini, nou kone dan 10 an, dan 15 an, ki nou pe rod fer dan lavil la. Nou anvi fer 15 kilomet trotwar par lane, nou anvi fer 10 kilomet sime par lane, nou anvi fer de lekol zanfan. Lerla, pe inport lemer vini, lemer ale, nou swiv sa plan stratezik la. Donk, si zordi nou bann lavil dan enn leta koumsa, kouma nou trouv li, se kelkepar deploran kan nou trouv nou bann lavil koumsa, zot vreman inn gagn enn kou de vie. Se labsans d'enn plan stratezik ki lakoz prinsipal. Wi, dakor, labsans d'enn plan stratezik. Me souvan, bann la pou dir ou, a kwa sa ser de fer enn plan si nou met li dan tiroir? Ena plan e le mwayin de met an ev le plan. Toulede mars ansam. Parski sa, li pa, mo al pran 50 milion, mo fer enn gran plan lor 25 an pou lavil. Apre, mo met enn sou. Wi, biensir. Nou ena ankor lezot lapel ki pe rantre. E nou, apre ki nou pou pran sa bann apel la, Ryan, nou pou koumans ekout sa bann ti antretien ki nou'nn fer avek le kat diferan mer, sof Omar Kouligan ki nou pa'nn reysi zwenn, me toutswit nou pran Salman ki avek nou. Bonswar, Salman. Wi, bonswar. Mo pe dir enn zafer, si mo fer enn erer, mo pa kone, se sorry. Mo pe dir enn zafer, mo pe dir twalet korek, lix, mari top, serye. Ena twalet ki dan lagar Curepipe ek lagar Rose Hill, ki mo trouve dan le twalet om, ki ena bann bel, bel betiz, bann gro, gro zoure zot marke. Pa bon pou gete. E dan koulwar ki enn pe koumanse, ou ale dan sa bann koulwar la. Lor miray partou, gro gro betiz, wi. Me mo trouve, mo dir, bizin fer mwa pey deor, mo dir enn kamera. Kouma zot dir, zet salte, pese, pa dir sa la, si arete, bizin met enn kamera. Dakor. Mersi pou propozision, Salman. E la, nou pran Camille. Bonsoir, Camille. Bonsoir, misie. Bonsoir. E mwa, mo res kot Lapit, kot Top FM. Dan nou landrwa, la, sipoze nou ena minis tou, nou ena depite, nou ena konseye, nou ena tou. E nou va dir enn lil dan Moris. Nanye, nou pena sant kominoter, nou pena zardin zanfan. Ena enn zardin zanfan. Tou bann vieri ki tire dan lot zardin, vinn zet lor bor lil lao, ena enn zanfan, lame kase, res infirm ziska zordi. Napa pran nou kont ditou. Enn sant, tou nou bann zenes la swiv dan kwin lari partou, partou. Ni enn terin foutbol, nou ti pe zwe boul lekol Lamontagn deryer, e inn bloke, inn arete, inn fer kanal, sipa kwa. Me donn nou enn sant, enn sant kominoter, donn nou enn plas pou nou bann zenes kapav al asize. Napa nanye, nanye, lwazir pena dan nou landrwa. Non. Donk, Camille, li vinn gete, vinn vizit landrwa. Me, mersi. Nou konpran, hein, me selman, sa bout landrwa la, laba, anfin, mo konn inpe Porlwi, parski mwa osi, mo enn zanfan Porlwi, kouma nou dir, e ena bann, okontrer, ena bann terin sintetik, et cetera, ki'nn fer laba, e ena enn terin volleyball. Se vre, manke ankor, hein, li pa... Se mank de lwazir ki pe deplore. Enn fwa de plis, e kouma mo ti pe dir ou, Ryan, nou pou al ekout tou bann diferan lemer, me ce sera juste après cette courte pause. Voilà. So, ou lavwa, ou sime lalimier. Top FM. Top FM, where it happens. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. Voilà, Tempo la so, e zordi, ena Mervyn ek Ryan, le zedi, ki anim lemision, ek kom invite, nou ena Ananda Raju ki est avec nous, parski nou pe koz leta de nos villes aujourd'hui, e dan nou lemision, boukou, boukou, boukou bann oditer ki pe telefonn nou, e nou, kouma nou dir, kouma Mervyn, nou dir li, hein, nou resi gagn deklarasion de les quatre maires, e lameres osi, e zisteman, nou ekout lameres de Curepipe, seki li panse lor le size ki nou pe trete zordi. Voilà. Leta de lavil de Curepipe inn ameliore. Le konsey ed momem, nou pe travay dir, hein, pa tou kiksoz ki'nn fer, me nou kapav dir kanmem boukou kiksoz inn ameliore, dan le sans ki, kan nou, tou dimoun koz sien eran, nou peye noumem, le konsey inn peye pou ki nou kapav diminie. Nou pa'nn kapav fini tou sien eran, me nou diminie sien eran. Kot ena bann, kan ena bann gro lapli, nou ena bann drin ki ti pe bouse, bann drin ti pe deborde, ti pe rant dan bann lakaz, sa osi, nou'nn vot larzan, nou'nn fer bann drin kot bizin fer, e nou pe netway nou lavil, ramas salte kan bizin. Donk, pou mwa, mo trouv li pozitif. Li pa manti, kan ou get lotel de vil mem, depi nou'nn rantre an 2015, noumem, nou'nn amenn sa proze pou fer lotel de vil la. Me ou kone, li enn patrimwann, nou'nn bizin atann clearance isi e clearance laba. Nou ankor pe atann Project Plan Committee, nou gagn so clearance pou nou kapav al de lavan. Nou ena le forum ki ti enn gran, gran danze pou bann dimoun ki pa ti ena lasirans. Nou'nn resi demoli li, me la nou pou bizin remont li. Osi, nou ena tou nou bann magazin ki nou, le konsey, nou'nn deside pou ekrir tou bann magazin, pou dir zot redonn leta sa bann batiman la. E nou ankor pe atann ki, parski biensir, si lameri ti ena kas, ti kapav al penn bann magazin la toutswit, nou ti pou fer li. Me nou, nou pe atann ki bann komersan reponn a nou demann. Pou zisteman dimoun pa dir ki lavil de Curepipe vie, se zis ki bann batiman. E apre, mo bizin dir ki lavil de Curepipe, se enn lavil ki toultan ena lapli, e se pou sa ki nou bann batiman dan sa leta la. E donk, nou'nn ekrir, hein, nou'nn ekrir, nou'nn dir koumsa pou lete la, omwa desam, nou ti pou kontan ki tou bann batiman penn, me ena batiman, ena sertin batiman ki pe koumans penn, me pa tou ki'nn reponn pozitiv. E dan le long term, ki ou vizion pou lavil Curepipe, Madam Gopee? Be, pou le long term, kouma tou dimoun anvi ki, zisteman, tou nou bann batiman regagn so ekla, ki lavil de limier vinn vremem enn vil de limier, avek plis de limier, plis de sekirite, e osi ki nou redonn lotel de vil tou bann sitadin e le forum. An parlan de forum, zisteman, Madam Gopee, kot sa proze la ete, parski nou kone ki le fon ki ti alwe inisialman a forum, inn realwe a lotel de vil. Non, inn relwe, non, pa ankor realwe. Nou pe dir ki nou pa kapav galoup lor de pizon. Donk, nou ti pe dir ki nou pou bizin swazir ant forum e lotel de vil pou limedia. Donk, nou, le konsey inn swazir pou fer lotel de vil. E sirtou ki lotel de vil, li pou amenn nou enn rant osi pou nou kapav amenn plis de proze dan lavil de Curepipe. Me le forum, li, li ena enn konsiltan pe travay touzour lor la. Nou pe bizin gete parski nou ena enn platform ki ti la depi dezane. Nou pe bizin gete, se pa batiman la pou kapav remont lor sa platform la. Donk, nou pa'nn les tonbe le forum, se ki le forum pe travay, nou pe travay le forum ansam avek lotel de vil, me nou priorite, de priorite, se lotel de vil. Le proze Metro Express dan tou sa? Bien sir. Biento le Metro Express, donk, pe vini le 12 mars 2017. E nou, nou pe travay lor la, zisteman, pou nou gete ki nou pou amene de plis. Parski nou, nou ti pou kontan ki kan bann dimoun vini, vinn kit zot loto, pou zot kapav rant dan trin, nou pe bizin met bann parking adisionel, fer boukou de parking, e osi trouv enn zafer enn pe pli spesial. Savedir dimoun la pou kone ki kan pe desann lagar pou al pran, savedir ena tou parking ki tre, tre inportan. Kot dimoun la pou kit zot loto pou rant dan Metro Express pou ale. Vwala, nou finn tann Nathalie Gopee ki pe dir li osi, petet, zis avan ki Ananda Rajoo, ki ti enn ex-mer de Curepipe, zis enn ti mo, nou mark le top horaire parski li pil 18 er sur Top FM. Voilà, ce sera dans quelques petites secondes, le top horaire. Voilà. Alors, ça arrive des fois, hein. Alors, Lor prepaid ou ki ou peye lor postpaid, ou ena enn sans pou tap plin. Tap plein Gigadraw. Remportez un scooter, des bicyclettes, des smartphones dernier cri, deux billets pour voir un match de Manchester United et le Star Prize, une superbe Kia Picanto. Plus plein d'autres prix. kote de Vacoas Phoenix, Misie Ramsundar. Leta de lavil aktielman, li boukou, boukou, boukou ameliore. Parski nou ti ena enn mank defektif. Par exanp, le ramasaz dordir. Le ramasaz dordir, dan enn sertenn tan, li ti pe gagn problem parski ena boukou dimoun ki ti pe telefone, pe dir ki pa'nn ramas salte, kamion pa'nn pase. E la, nou finn rekrit bann travayer, sirtou pou ranforsi sa kote de ramasaz dordir la. E mo kapav dir ki la, nou pe donn enn sistem, enn servis tre regilie, sirtou o nivo de ramasaz dordir. An parlan o nivo de linfrastriktir, mo bizin dir ke kelke tan de sela, ti ena lavil de Vacoas Phoenix, o nivo bann larout, hein, o nivo bann semin, setadir ti ena enn devlopman ki ti deza finn koumanse. Par exanp, le CWA finn fer bann lafouy partou, antie dan Vacoas Phoenix. E nou bizin konpran kan ena enn devlopman, nou pa kapav anpes devlopman. Mo konpran ki sa moman la, dimoun ti pe pas boukou mizer, me avek nou rankont avek le CWA, nou rasire ke le travay pou bizin terminn pli vit ke posib. E mo kapav dir, o nivo larout, antie Vacoas Phoenix, tou bann larout prinsipal inn fini asfalte, e osi le travo de CWA inn fini termine, e la, petet, zot pou remarke, sirtou, ena de semin ki mo teni a mansione, le semin prenan de Castel pou ale o ron-pwin de Camp Foucault, e le semin de Parisot, ki pandan dezane, dezane pa finn asfalte. Mwa, mo kapav dir ke la, dimoun la inn soulaze parski nou fini asfalte sa semin la. E la ankor, o nivo infrastriktir routier, nou ena ankor bann nouvo semin ki laminisipalite pe fer, bann new road, e osi bann resurfacing ki nou pe fer. Osi, nou vinn, mo kapav dir kote lwazir, ki mintnan bann sitwayin de Vacoas Phoenix pou gagn boukou bann infrastriktir kote lwazir. La, nou finn inogir sant, park, Leisure Park dan la seksion nimero 16, setadir dan Camp Mapou e dan Glen Park. Nou ena le terin zanfan ki nou finn inogire a Belleterre. La, nou inogir enn gran multipurpose, enn de pli gran ki kapav ena dan Moris, a Parisot. E ankor, nou pe vinn avek bann nouvo infrastriktir ki pe vini apartir lane prosenn. Pou fini, ki ou vizion a long term de Vacoas Phoenix? Ekoute, nou vizion, se ke Vacoas Phoenix vinn enn bann lavil le pli modern. Parski sa, se nou vizion. Parski, ekoute, nou bizin fini koumans prepar nou, sirtou kan le proze de Metro Express ki pe vinn dan, ki pe pas dan Vacoas Phoenix. Nou bizin rann sa lavil la, parski, ou le ou pa le, sant de vil de Vacoas, li telman tipti, e nou, nou pi anvi, nou vizion, se fer li vinn enn sant kot boukou dimoun vini. Alor, se sa nou vizion. Rann sa lavil la pli modern ki kapav. E avek le proze de Metro Express, ansam avek le gouvernman, e nou sir e sertin ki ena bann devlopman ki pe vini. Nou pe anvi fasilit nou bann sitwayin. Konsernan, par exanp, o nivo bann servis ki lameri done. Par exanp, la nou pe vinn avek le e-Citizens. Alor, dimoun nepli pou bizin vinn a lameri, fer, pran form, ranpli, pou fer bann zafer aplikasion, tousala. Tousala, nou pe vinn, nou pe fer li online. Nou pe amelior nou kalite de servis osi. Se sa nou vizion. Voilà, sa sete, bien sir, Navin Ramsoundar du kote de Vacoas. Nou ekout le maire de Quatre Bornes. Atmaram Sonoo ki nou pou ekoute, voilà, mintnan. Bon, leta de lavil de Quatre Bornes, kouma zot kone, kan Lalians Lepep ti fek pran lavil de Quatre Bornes an 2015, zot ti konstate ki lavil de Quatre Bornes ti ranpli avek marsan anbilan e li ti ranpli avek bann street food ki, o nivo lasante, li pa ti zoli pou enn lavil de Quatre Bornes. Me kan Lalians Lepep finn pran pouvwar an 2014, kouma zot kone, sa nouvo lekip finn pran labar de la minisipalite de Quatre Bornes, e mwa kom lemer, e zot pou konstate ki lavil de Quatre Bornes, azordi, le sant-vil mem, inn netwaye. Bornes e le minister di tourism, ki pran langazman pou netway pa mal bann terin an fris. Leta de lavil de Quatre Bornes, avan, li pa ti parey kouma sela. Mintnan, ou pe trouv lavil de Quatre Bornes enn lot lavil ki enn lavil ki fer bon pou viv. Right? E pou fer bon pou viv enn lavil, fode ou ena bann fasilite, fode bann lotorite pe pran kont lavil la. Dir nou ki ou vizion a long term pou lavil de Quatre Bornes. Ou kote lavil de Quatre Bornes a long term, kouma zot kone, nou pran desizion ki le marse de Quatre Bornes, ki nou pe demoli konpletman an zanvie, le 15 zanvie, nou pe koumans demoli, nou pe fer enn nouvo marse lor mem plas, ki pou rann lavil de Quatre Bornes zoli e enn zoli marse ki pou fer lavil de Quatre Bornes vinn so lavil de fler, kouma dimoun kone. Me nou ena bann infrastriktir ankor ki nou pe mete dan lavil de Quatre Bornes, me mo panse, dan lavenir, lavil de Quatre Bornes, li pou enn lavil ki modern. Voilà, sa sete le maire de Quatre Bornes. E la, nou al ekout le maire de Beau Bassin Rose Hill, misie Ken Fat. Mwa, personelman, mwa, mo ena santiman di devwar akonpli e mo tre fier de seki nou finn fer pandan sa 18 mwa, parski 18 mwa ki nou lameri de Beau Bassin Rose Hill. Me nou tre fier konsernan trwa zafer nou finn fer. Se nou finn met bann nouvo drin ki nou finn mete dan lavil, konsernan infrastriktir, nou pe koze konsernan drin, ekleraz lalimier, bann nouvel rout ki nou finn asfalte. Se sa ki lepiblik pe atann, ki pe trouve ki enn devlopman devan so laport. Malerezman, nou pa kapav fer tou alafwa, me nou finn fer le maximum dan le short period of time ki nou ete lameri. Biensir, le travay pou res kontinie e ki nou pe rasire ke le drin, ki nou pe fer konstriksion bann drin, ki sa pou benefisie a bann abitan de Beau Bassin Rose Hill, ki dan moman, ti pas dan moman tre difisil. Sertennman, ena boukou, boukou a fer. Konsernan linfrastriktir piblik osi, nou pe koz, anfet, nou koz infrastriktir, nou koz osi le marse de Rose Hill. Me la, nou pe res sispandi, parski ziska ler azordi, nou pa pe sir kot le traze metro lezer pou pase, parski nou ena lide an tet ke disi lane prosenn, le nouvo marse de Rose Hill bizin vwar le zour. Ena plizier opsion ke le konsey finn deside, swa nou pou bouz le marse de Rose Hill a enn lot plas ki trouv tre, tre akote di stad de Rose Hill, pou gagn nouvo de marse. Me nou pa pou konstrir seki nou ena aktielman, parski le marse de Rose Hill finn demann a et refe konpletman, ikonpri Arab Town. Arab Town, dan le konsey, je crois, de juin, juillet, juin de lane dernier, kan le konsey ti fini deside met enn bidze pou refer Arab Town. Me kouma nou dir taler la, nou pa kapav inzekte larzan pou al mintnan, parski nou pa kone le traze de metro lezer si pou pas par Arab Town. Donk, nou ena de proze ki pe teni an tet, se le marse de Rose Hill e osi konsernan lagar de Rose Hill. E, misie le mer, ki ou vizion pou lavil de Beau Bassin Rose Hill? Bon, la, mo vizion pou lavil de Beau Bassin Rose Hill, se premie zafer, nou demann enn partenaria avek tou bann sitwayin Beau Bassin Rose Hill. Ladministrasion pou fer lapar de soz. Mo vizion, se ke tou lemonn li parti prenant di devlopman de lavil. Mo vizion, se ke nou rann Beau Bassin Rose Hill pli akeyan, pli smart, e sirtou, sirtou, seki mo fer enn lapel, se enn sanzman dan bann konportman de sertenn personn ki pe kontign sali lavil. Voilà, sa sete le mer de Beau Bassin Rose Hill. Kanmem, nou trouve ki, se vre, hein, nou bizin et fran, ena boukou bann kiksoz ki a ete fe. Kan nou get Beau Bassin Rose Hill, Zardin Balfour ki'nn refer, di kote de Quatre Bornes, nou fek koze parking par deryer, ena plis de parking. Di kote de Vacoas, ena, kouma nou apel, nouvo konplex ki finn ouver, e de Curepipe osi, ena ankor bann kiksoz ki'nn fer. Me kanmem, ena kiksoz ki pe fer, Mervyn ek Ananda, hein, kanmem, nou leta pa sa, nou leta de bann vil, li pa sa deplorab la, kanmem. Non, remark seki nou kat lemer inn dir. Enn pe koz seki inn fer dan santrevil, lot pe koz inn ramas lisien, lot pe dir koumsa ki servis ramasaz ordir inn vinn pli regilie, me enn lot pe dir inn ranz drin. Me ou kone kan ou ena enn loto, si ou gonfle ou kat larou, me li inpe normal. Si ou anvi ou loto roule, ou bizin ou kat larou ek ou stepne gonfle. Ou bizin met lesans, ou bizin met delwil. Toutfwa, kan enn lavil pe fer sa bann zafer la, se pa devlopman sa, se zer enn lavil. Li zer devlopman. Ou pa kapav dan enn lavil pena drin. Savedir, zordi, kan nou pe fer drin, kouma dir nou pe fer devlopman? Me, ser ami, nou bizin kone, li parey kan ou ena enn masinn, ou met lesans dan loto, ou gonfle ou larou, li inpe normal pou ki masinn la marse, pou ki enn lavil marse, li, se sa ki nou bizin fer. Sa vizion long term. Personn pa'nn koz problem povrete dan bann lavil. Personn pa pe koz problem ladrog, ki nou kone enn gro problem nasional. E personn pa koze sa. Personn pa pe koz bann zanfan ki pa al lekol. Personn pa pe koz bann domestic violence. Tousala, se enn lavil bizin kapav kre bann kres pou bann zanfan an difikilte, bann abri pou bann madam ki pe viktim de violans domestik. Se sa ki enn lavil pou amene. Se pa kan nou pou fer enn bout drin par isi, nou kas pa. Toutfwa, malerezman, bann la pa la. Donk, zot bizin gagn drwa de repons lor tousala. Dayer, zot ena enn... Mo pa pe kritik personn. Wi, wi, nou pa pe kritik personn. Mo pe zis dir, me pou enn lavil devlope, kouma... Non, zot inn koz lor zot vizion, tousala, dan sa kour antretien la, zot pa'nn kapav etal zot vizion an antie, me lor la, nou pou donn le benefis di dout kanmem o mer ki'nn fer nou le plezir e loner kanmem d'intervenir sur les ondes de Top FM. Me la, nou vinn lor enn laspe de problem kanmem dan bann lavil, se waste disposal dan bann lavil. Se enn problem pa zis aster la ki'nn vini, depi bien lontan, kan ou ti lemer, ti ena sa problem la, kan lezot dimoun ti lemer. Ou kone, manier nou zer dese dan Moris, se veritableman enn bom a retardman. Nou pe pran tou nou salte, avek nou batri, avek nou medikaman perime, avek nou delwil ize, avek nou bann pil telefonn, nou pe pran tou, nou met dan nou poubel. Nou pe pran tou sa, nou pe al stok sa dan Mare Chicose. Enn zour sa pou eklate ar nou dan enn fason koze. E pourtan, kan mo ti lemer pou 6 mwa, pandan 6 mwa, zanvie 2015 ziska zin 2015, mo'nn travay ek Minister Local Government. Mo'nn konsilte tou bann otorite. Nou'nn pran desizion, nou'nn rod kas pou introdwir enn sistem de kolekt selektiv. Savedir nou separ li, grosso modo, dry waste avek bann waste ki imid. Savedir imid, savedir tou kitchen waste, lapay dite, legim, ek dry waste, karton, boutey. Dan Lalians Lepep so program, ena sa. Dan Lalians Lepep so program, ena pou lintrodiksion kolekt selektiv, tri, lerla nou kapav valoriz sa bann dese la, gagn bann filier, et cetera. Mo fini travay ek minister, mo fini fer tou, mo rod kas, mo fini fer tou. Premie desizion ki nouvo ladministrasion pran, zot kas sa. Me ou, wi. Non, non, bien sir. Bon, sa, ena bann, tout fason, ena boukou bann soz ki ena ameliore. Me ena boukou bann gro travay osi a fer. Me kouma nou dir, ena boukou, boukou, boukou de soz ki a ete fe. E la, mwa, dan Port Louis, nou trouv ena boukou kiksoz ki finn fer. E ena boukou lord ki finn mete, hein, ena boukou lord ki finn mete kanmem. E la, nou pou pran bann lapel ki, nou ena boukou, boukou lapel ankor ki pe rantre. Eski nou ena Samad? Se Samad ki nou ena an lign. Samad, bonzour. Wi, bonzour. Wi, Samad. Mwa, mo ti pou fer enn de ti pwin. Mo dir, kan ou fer enn aplikasion pou enn permi komersial, le minisipalite i inpoze ki ou bizin ena bann parking space, mem si ou pe rod vann enn ti gitalim ouswa enn ti tabazi. Me mo ti pou demande a tou bann mer, eski zot kapav dir nou, pou zot prop institision, kot boukou manm di piblik bizin ale pou al peye, pou al libreri, pou al fer ninport kwa, konbien parking space zot ena, e dapre lalwa, konbien parking space zot bizin ena pou bann viziter? Parski ou konn sa kastet ki ou gagn kan ou al dan enn minisipalite, sof Beau Bassin Rose Hill, ou pa gagn parking, mem si ou al rod enn parking peyan, ou pa gete. Mintnan, kan nou pe koz vizion, nou pe gagn popilasion vieyisant e nou pe gagn bann dimoun ki ena loto, me kot nou ale e kot nou parke? Aster, dezieman, trotwar. Eski ena enn norm pou trotwar? Mo trouv dan Vacoas Phoenix, o sant de lavil, inn konstrir bann nouvo trotwar. Me de personn pa kapav marse kot a kot, e si ou krwaz enn personn, enn bizin desann lor sime. Kouma se fetil ki ou kapav ena bann trotwar osi etrwat? E pou termine, mo pou dir koumsa ki, par exanp, la, lazourne de sida la, keski bann minisipalite inn fer? E pou ena konze skoler la, keski zot pou fer? Parski pa selman trotwar, drin e bann sports complex, ramasaz. Bonswar, Ryan. Bonswar. Bonswar, Melvin. Bonswar. E bonswar, lekip teknik Top FM. Mersi. Wi, isi Razine de Port-Louis, wi, abitan Les Salines. Wi. Ale, koze, nou ekout. Mo koz lor problem ki bann dimoun pe fer fas dan zardin Edouard Hart. Wi. Wi, ena plizier okazion mo intervenir pou sa. Ok, premie problem la, preske tou lanpwader pa alime leswar. Alo? Wi, wi, nou pe tann ou. Lanpwader pa alime. Wi. So bann larout dan leta deplorab, partou kase. Pa kapav kondwir. Trwazieman, zardin zanfan. Tou bann striktir inn kase, pa'nn repare. Katriemman, mo dir ou, gete, nou pran lexanp, zardin, e plizier okazion, mo'nn fer konplint avek Mister Port-Louis, me ziska ler pa nanye. Mo dir ou dan nimero 1 la. Alo? Wi, wi, nou pe ekout ou la, nou pe ekout ou la. Nou ena kat depite, enn minis, wit konseye, zero pon blaz, zame zot fer kiksoz, zame trouv zot. Mo dimann mwa ki zot fer, voilà, voilà. Nou konpran, nou konpran pwin, me la, enn zafer, hein, Misie Rajan, se zis ke mwa osi, mo konn tre bien le zardin de la Saline, me kanmem, kan ou pe dir mwa zardin zanfan, Mwa, enn de trwa fwa, mo'nn al fer enn ti parkour de sante laba, kot ena mem bann ti ekipman, kot ou fer ou bann fizik, mo trouv li tre bien. E pa fini, ou kone ki dan Zardin Lasaline, ena enn terin sintetik football, hein, ki bann zenn zwe, ena, me, anfet, bon, nou konpran, nou bizin konprann zafer osi, hein, Ananda, se ke nou bizin pa tro al dan lextrem o nivo pou dir sa pa bon, sa pa bon, akoz ena trou dan semin pou dir sa pa bon. Non, me ki lalimier, nou pe fer Port Louis by night, enn lalimier dan zardin, nou tou konn. Non, me selman mwa osi, mo pou dir ou enn zafer, dan dimans, dayer, ena boukou marsan dan Lasaline, e mo pou dir ou enn zafer, se ke dan Lasaline, le dimans, li koumadir enn fet forenn. Boukou marsan, me anfin, mo kone ki ena lalimier, me petet ena kelke plas ki pena lalimier. Sa, biensir, nou pou, me kouma mo dir, ena, nou bizin kone a ki lextrem osi, hein, ki nou dir pa pe fer, pa pe fer, et cetera. Nou pran not apel? Afiza, en ligne, bonsoir. Allô? Voilà, peut-être Dea Devi plutôt qu'avec nous. Bonsoir, Dea Devi. Dea Devi. Voilà. Alors, un petit coucou en passant à tou bann oditer ki avek nou en direct sur Top TV. Public toilet at always dirty, se parski pena delo, me la, li pe koz inpe osi de bann lavil, kouma, ki pe zer bann pre kot lamer, kouma dan Port-Louis, Beach Tombeau, et cetera. E osi, nou ena Aniza, li, li pe dir dimoun pa konn resikle. Savedir ena problem avek bann dimoun mem, Ananda. Non, sertennman, mo pans. Li dir si, kouma dir, kot ou mem, ou pran, ou sa ki ou'nn dir, li pe revinn inpe lor sa ki ou'nn dir, ki zot pran, ou mem ou pran, ou kone ki sa, li sa, ou atas li dan plastik, lot la ou atas li dan plastik, ou met li dan ou poubel deor, e ki bann-la ramas li, separ li. Non, me sertennman, pou lagestion des ordures, nou pa kapav fer enn, nou pa kapav ameliore si le sitwayin li pa partisipe. Nou bizin kone, nou, be, si mo ena inpe lapo pomdeter, ki mo kapav fer? Mo kapav fer enn ti konpos dan mo zardin, mo gagn enn plas, mo kapav met sa dan mo bann legim, dan mo bann fouzer. Donk, li sertennman. Me mwa, seki mo ti trouv boukou pli interesan, se ki ena enn misie inn reazir kot li pe donn twa enn tigit vizion lavil. Li pe dir twa aktivite pou bann zenn pandan le vakans, aktivite pou zourne sida. Wi, se sa ki mo pe dir. Lespas, enn lavil, se pa zis infrastriktir, parski infrastriktir, to pou ranze mem, to pou ranze mem. Se pa sa ki pou amenn enn lavil, kouma dir, gagn plis solidarite, gagn plis dimoun gagn epanwi dan enn lavil. Infrastriktir, li kontribie, me ena boukou bann aktivite ki bizin, kouma dir, mo pe dir bann soft program, hein. Nou pa pe koz zis hardware, nou bizin ena osi software osi dan enn lavil ki konpletman absan. Me sa permet mwa reazir osi lor sa misie ki ti pe dir lor ki kan li pou al ouver enn ti tabazi oubien enn ti pou vann alim, parking. Kone Moris, nou enn ti pei, e malerezman, nou ena enn zistwar, nou kolonizasion, e zordi, enn dimoun kapav ena 50 toaz later, ladan mem li bizin pe reste depi de zenerasion.